Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne bakurê Botanê navça Quleban em Newroza sal 2026 em dil û can pîroz dikî çend nêrînên me axaftinê me bisînî bawer im bernameyekî welê xweş û dilê hewe bi. Bira cejna he pîroz bi. Sağ ol, Mezey bomê te besa çavon. Navê te bixêr. Navê Cemal e, Cemal Mehravî. Wê tu hebî cejna hewe pîroz bi. Hey Xwedê te rodet xulê te ser çavon gelek xêr ot ser çavon. Ser çavon otî, ser çavon. Nêrînên hewe, gotinên hewe çi dîn holê? Xwedê nêrîn me oşîtî, newroz xweş be, gelek xweş e. Em gelek keyf xweşîn. Eyvallah. Hemû hatine ser çavon hatine hatine ta. Ser çavon hatî. Ser çavon xeyr selama. Tu baş î şila halê te çi cejna? Serê min ser çavon. Navê min jî Hesen, ez Uludere me. Û em ê cejna Uludere ya 2026 a pîroz dikin. İnşallah keyfxweşiyekî xwe dê çêbitine. Em gelê memnûn în. Hûn jî gelê bi xêr hatin ser çavan. Sabi spas. Em gelê ji memnûn în. Sabi tu her. Serê min gelê bi xêr hatin. Cejna he pîroz be her ba Xwedê şewa rozî be. Newroz ma em keyfxweşî. Borona bereketa ziha Xwedê em ê ser kevî. Newroz ma pîroz be. Em gelê keyfxweşî. Tu zaroka welê camê û baş ser çavan. Ey wala min ji ber Newrozê girêda ser çav nêşe Xwedê şewa rozî be. Yani ê rojê xweş û rojê geş e. Ey wala rojê gelê keyfxweş e. Çiqas baran jî bê bereket e. Dîsa miral. Bereketa ma ye. Ey wala ez niha Xwedê de em ê ser kevî. Newroz ma pîroz bitine. Ser çav Xwedê Xwedê şewa rozî. Nêrîna te yê Newrozê gotinên te çi kir? Xwedê me serkeftin dixwazî me barişê dixwazî. Em hîs em ser bikevî me tu tiştî nebite Newroz ma pîroz be. Cejna he pîroz be. E cejna heva ya gelî milletê Kurd hemê pîroz be serkeftin hemî millet. Navê te bi xêr xwe dîn oskirin. Destê min ser çavê min. Navê min Kemal Saadî Soydoğa. Cejna Newrozê re tu çi dibîjî nêrînê te çi kir? Me nêrîna me nêrîna me dibiten barış û huzur û xweşî keyfxweşî bitibin dinyayê be. Doxoda me awa. İdi, idi te yê kuşten û kuşten û ew dî çê nebite. Me dibit xweşî, me dibit senha, me dibit barış, me dibit huzur bütün dünyayı da hevetin. Yani qene wa? Eyvallah. Ma doxoda me hemen awa. Yani doxoda me awa idi te gem barış xodin. Em huzur xodin, em nexweşî nexodin. Tu sax bî, tu ser çava tu Serê min ser çava. Bira cejna he pîroz be. Deşte razı bi nav hevî cejna da bi inşallah. Çawanê tu baş î? Elhamdülillah. Deşte razı bi ser serê min. Holê vê cejna holê xweş, quleban, vê barana he, vê bereketê yani rewşê cide îro. Erê Xwedê rewşeke cida ye geleke xweş ye. Ey wallah gelek. Erê wala. Tu her Xwedê hebî. Xwedê Teala xweş. Tu ji kî de tê? Em ê ji Aroşê hatîn Ortaköy. E. Eşîra Qeşîro. Belê Qeşûr. Wê ser çava, aş, Aroşê, Aşûtê, Giremûzê, Şîvrezanê, silam û rêzê me ji hemî çikan. Memnûnim. Spasiya te dikim. Tu jî gelek bi xêr hatî ser çava. Tu gelê sax bî. Nêrînê te yê Newrozê çi kir? Nêrînên me ew e selahet û xweşî û başî bikevte dinyayê. Em jî wek miletê di vê dinyayê em jî azad bin. Amin ya Rabbi. Belê. Wela tu her hebî. Tu gelê sax bî. Gelek xêrê xweşî. Xwedê ji te razî be. Sax bî spas. Cejna Newrozê pîroz be. Gelek spas îro Newroza gelê hemî Kurdan e li qilaba îra agirê xwe geş kin. Newroz ji bo me serhildana aşitî ye, biratî ye. Ez Newroza hemî kesî pîroz dikim. Ez bawer dixwazim Newroza me aşitî be, azadî bit. Newroza hemî gelê Kurdo pîroz bit. Belê temaşevanên hêja ez û heval Zerya em par çûbîn Newroza Amedê. Vêca îro Newroza Quleban me hevdu dît û tu ser çava xêr silamet hatî Quleban jî û xwişka parlamenterê me Ferhat Encu e û ji Roboskî ye ser çava tu hatî. Ser çav ne ji gelek spas. Belê Newroza par em li Botan bûn em li Amedê jî bûn gelek xweş derbas bû. Îro jî em Qilebanî tu jî bi xêr hatî gelek spas. Zaten eşîra goya eşîra hewa ye. Gelek ji xwe her sal tu bê vê. Erê wala her sal bê te ez bêm. Îro min got ez îsal Newrozê li welatê xwe kim Qilebanê kim. Ser çav neçûm ji bi xêr hatî. Sax bê spas tu her hebî. Li vir hêja ev jî keça me evîn e min gotê tu jî were. Tu jî ser çava hatî Newrozê? Çav neyşe em hatî cejn Newroza Qilebanê Newroz pîroz be. Ji xweş e bide ne? Allah xweş e gelek xweş e. Her demê dibêje bihara me bibe zozanên Qileban em çî seyranê. Min got îro her çiqas berf û baran be em biçî Newrozê. Erê wala her dem vê tem bên baran be berf bijî em Newroza xwe pîroz bikîn. Newroz serhildan e. Tu jî xêr hatî Newroz. Te xêr bike dinyaş pîroz bitin gelek pîroz gelek spas hatin. Navê te bi xêr? Navê min Kevser e. Kevser. Wey Kevser ser çava nêvgul û nêgiz û sisin û bebînê wagê sîpo de hatî Newroza cejna Quleban sal 2026. Ê wala gelek spas. Gelek ew dît kin gelekî xêr hat. Newroza verê te çawa dît xweş nexweş? Xwedê gelek xweş e gelek ew diye gelek qerebalix e gelek ew diyê me ne hatin nasên me ne ew diyê me gelek xweş e. Tu her hebî û tu ser çava hatî û tu binî xêr û xweşî. Hîn ji xêr û xweşiyê hatin gelek spas dikim. Sax bê spas. Newroz welê nav û deng û xweş navça Qulebaniyê çêbê temaşevanên hêja û delal kerem kin em hev re qadê bigerê. Her çiqas berf be, baran be, tayrûk be ev cejna gelê Kurdistanê Quleban em dil û can cejna we pîroz dikî. Û bira hûn çawa nî hûn baş î? Sax bî ser serê me, ser çehbûnê Keyfa we, rewşa we? Wellahî elhamdülillah keyfa me gelek xweş e. Newroz e, tu yê dibînî rehma Xwedê ji xweş e, keyfa me gelek xweş e. Nêrînên hewe, gotinên hewe çi cin? Xwedê nêrînên me seve aşitiyê ve eydî kê tiştan bînîn gelek keyfa me jê re te tine. Ev Belê. Çizim û dest pê kirî gelek keyfa me jê re te em hez kirîn rojîn hêsa bi rojî aşitî û xweşî û eydî. Xweş em hev re bibînî İnşallah ma borî heya inşallah ma borî Xwedê heya dê xweş bit inşallah. Xweş bit û her hebî Ey wallah tu gelek saxî û birî mehme hîn ji xêr hote ser serê me hote ser çavon hotin. Tu her hebî. Sizi. Mama cejna hewe pîroz be. Dest razî be cejna hewe em yan pîroz Tu ji kî gundê Qulebanayê vêdê? Kî miletê? Rapin. Rapinî. Ser çava xêr silamet. Ji xwe rapin temaşevanê hêja pîşberê me de rapin e. Mamûjê ser çava xêr silamet hat. Dest razî be tu ji xêr hot. Cejna Newrozê nêrînê te çi cin? Îro Newroz e. Em dixwazin miletê me yê Kurd tifaq be. Her zaman baş e, durmaş e. Tu sax bî tu her hebî. Bira cejna he pîroz be. Em ê saxî birê Newroza weş pîroz be. Hingel bi xêr hot înşallah. Nêrînên te, gotinên te. Nêrînên ma em Newroza ma xweş e, boran e, gelek xweş e. Em ê hot hot Ew dilgermiya hewa, ew rûkeniya hewa hûn her hebî. Înî ser hebin, hingel bi xêr hot înşallah. Dest te Hûn her dem xêr û xweşî û seran û govend û dîlan û cejnê Newrozê de bî holî. Xwedê şewa rojê bê înşallah. Spas. Cejna îro gelek xweş e maşallah. Tabii ki ev semboleka me û ew ya qedîm me ya kurdewarî ye. Gerek ev tiştane em her û her tim û tim di kar bînîn, em ji bîr nekîn, em û dewamê Joseph coşekî daha xurttir, zêdetir, mezintir em bikîn, em pê keyfî ne û cejna hemî miletê Kurd pîroz bitin. Saxbî, saxbî bijî. Hûn her hebî û hûn ser çavan. Her saxbî her bijî, tu jî ser çavan hatî, bijî. Tu ji kî miletê goya tu ji kî gundê bî tu ji kî? Ez gundê Bêjo hem. Navê min Zekî ye, Zekî Mihemed, ez gundê Bêjo him. Silam û rêz hemî bêjiyên çûyîn Mexmûrê. Saxbî her bijî. Bêjiyê wê de hene. Her bijî hene belê, ser çavan. Her hebî tu gelê saxbî. Zaten gelê Mijînî, Hîlalî, gelê goyî kampa Mexmûrê hene. Gelê hene. Tabii Mijînî ne, goyî ne, Hîlalî ne, hemî gunda hene. Tabii carekê beriya yanî ji pêşa me de zulmiyekî zêde ser me hat kirin û û tehdayekî xurt ser me hat. Miletê me hindek mecbûrî koçberî bîn, koçber bibin biçin wan dera. Hindek jî mecbûrî par metrepolên mezin bîn. Hindek jî mane cihê xwe de û şan dawetiya xwe di rê ve dibin û Xwedê Teala xweşî bidit, keyfê bidit, tifaq û yeketiya me girêdana me xurt bikitin. Spasiya te çi tu? Çavê me hatî bê bila ser. Cejna he pîroz be. Eyvallah cümleten. Newroza îsal heve çawa dît xweş nexweş? Coşkuyî gelek ecêb e, ev heyecankî gelek mezin e, bibe sedema aşîtî biratî inşallah. Em gelek hatine heweş keyfxweşî hîn ser çavan hatin. Ser çavan. Be hûn ser çavan hatin Newroza he pîroz be. Wey Xwedê ji te razî be gelek xêr hatiye çavan hatî. Em gelek keyfxweşî dîtine hewe hatine. Wey memnûn te gelek saxbî Xwedê ji te razî be tu gelek xêr hatiye çavan hatî. Newroza bitûna gelê Kurdî me pîroz be. Înşallah ev Newrozê bibe bibe sebebî aşitiyê, barişê, bibe ser selahete. Spasiya te çi bimîne? Xweziya me ew e. Xwe Xwedê xweşî bide înşallah. Cejna hewa îro pîroz be. Xwedê şahar ro divê cejna hewayê ce pîroz be gel xeyr. Roja hewa îro gel xweş e. Wallahi gel xweş e elhamdulillah. Bona bereket. Hûn her dem holî keyf û xweş û serin û govend û dîlan û dobî. Serketin inşallah amin amin. Tu ji vê de an tu ji gundê dê hatî? Ew vê dê ma. E rapinî. Serçavo maşallah milatê rapinî heft salî heta heftî salî hatine. E wallah elhamdulillah şekê seyma bilind e. E wallah seyma. Hûn her hebê cejna hemî rapiniya û qulebaniya û heçî me temaşe bike dil û can pîroz be. Amin inşallah amin. Sax bî. Keçika delal navê te bi xêr? Navê te çi bî? Zerya. Zerya. Weylo ser çava Zerya hatî cejna Newrozê Guleban. Bira cejna pîroz be. Xwedişta razî be ser serê me hatî ser çavî me. Teşekkür te hatî tu birê min î. Tu her hebî tu gel sax. Xwedişta razî. Belê mêvanê hêja dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe ew dilgermiya wa cejna Newrozê em dil û can pîroz dikî. Çend nêrînên we hêjî em cuda disînê ez baş dizanim bernameyekî xweş û dilê hewe ye. Cejna hewe pîroz be. Cejna hewe çend kes hewe pîroz. Cejna hewe ji pîroz bitene. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Adem a. Sadê ma Türk e. A 18 salî me. Tu her hebî tu ser çavatî cejnê. Qolamî te ma. Rewşa te çawa ne? Wallahi tu soyî tu çonî tu boşî. Tu gerek. Cejna îro te çawa dî nêrînên te hewe îro çi kin? Wallahi Gotinên te yê Newrozê çi kin? Wallahi Newroza ma êjîn gelek xweş e. Newroza çand Kurda pîroz bit. Îto ma pîroz bitine. Tu ser çava hatî û spasê te dike. Ser çav nêşit. Ser sê min ser çav. Spas her hebî gel sax bî. Sax bî spas. Kar bêde were. Tu çawnî tu baş î? Sax bî ser ser. Newroza te pîroz be. Ewla Newroza cejna Newroza Kurdan hemiyan pîroz be. Newroza hewa îro gelek xweş e ha. Wala gelek xweş e. Bes piçke boranê hinda te tij dîsa coşa ma gelek e. E wala bele wala. Ez ez Qulaban de. Ez ilçe Qulaban de. E. Tu her dem çî Her her dem Cizîr bi Silepiyan bi Diyarbekir bi Şırnak bi hemî deran vam. Tam her dem ya Newroz. Eva 20 sala mene fortê ra. Tu sax bî Xudişta razî. Cejna hewa dil û can pîroz be û tu ser. Gelek sax bî Xudişta razî be gelek. Spas spas. Ka were were. Ka tu çawanî tu baş î? Cejna te pîroz be. İnşallah barışi selahat bidetin. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Halim. Hay ser çavê min xêr selam. Maşallah tu xwe hesabî te sêwana xwe jî aniye bal te ne. Ez dayika şehîdanım e. Gelek Dayika me hemî çikoyî. Çi dayikên şehîd û şervan û dayikên me hemî çikane. Hûn dayikên me hemî çikane. Em hemî zarokê hewe ne. Saxbî gelek memnun. Gelek saxbî. Em ji bona aşitî, ji bona azadî, ji bona wekhevî, ji bona biratî em hatiye. Ji bona barışe. Em ji insanî ne, em ji em wê insanê yaşamış bibî. Ê Tu sax bî. Tu her hebî û tu ser çava hatî. Hişte ro sêwana te jî tu zo. Were. Navê te bi xêr? Ufma Argeş. Wê ser çava Argeş. Maşallah vê navê holê xweş. Hevalê Argeş halê te çi ye? Wallahi baş e canı te. Tu ser çava hatî Argeş. Ey wala teşekkür. Tu ji kî tê hevalê Argeş? Ez yeşil yuva tem Uludere. Wê tu ser çava xêr selamet hatî. Maşallah cil û libasê te jî temam min îro. Wala tamam. Were were tu jî were vêde were. Were hemal vêde. Tu her hebî û tu ser çava hatî. Navê te bi xêr? Rüstem Cudî. Wê tu ser çava hatî. Hûn ade fotoğraf cê bikişînî. Erê. Ser çava me fotoğraf her bikişînî. Bica Newroza îro gelek xweş e ha. Ê. Ne? Ê. Keyf keyfe hewe hûn ê tê daweta xwe govenda xwe bigirî. Ya rasta keyf keyfe ma. Cejna te pîroz be. Ser serê me. Tu xwe cemaeta xwe baş wê heta vera ser serê me hatî. Pîroz boyî ba bitinî Kurdistanê de. Bijît Kurdistan. Bijît, bijît. Mêvanên hêja Brahîm Efendî ji gundê Nîrehe, Quleban. Her dem em vê de mêvanê birayê xwe Brahîm Efendî ne. Vêca ew mêvaniya wî, ew misafirperweriya wî ez derdê te nebîne tu her hebî. Em barişî dixwazîn, em êkotî dixwazîn, dayikên zarokan bed bigirîn. Me êkotî dibe, me pîsî nebe, çavî dijmin bişkitin nêv me de. Hêz bêjim. Vêca nêrînê te îro çi ye nêrînê te gotinê te bila bê bila bê. Nerînê te gotinê te çi ye? Çi hemû hîn sax bin ji me re. Xwedê Teala serketinê bidin me. Me ev xweşiyet bid. Wala tu sax bî û em spasiya te dikî û tu her dem xêr û xweş. Tu ji wê heta verê ca ev gelê te xerîb bî ji xwe. Spasiya te dikî tu her gelê sax bî spas. Ser serê me. Navê te bi xêr? Zêrîn. Wey Zêrîn. Tu her hevî Zêrîn. Wey navê xwe Zêrînî tu. Tu sax bî Xwedê ji te razî be. Tu gelê sax bî. Tu hatî Newrozê îro. Eh bele. Ser çava hatî cil û libasê xwe bo. Wicûd çi xwe te îro xwe şîrîn kiriye. Eh wala. Xer ser ser çava xêr sira me hatî Zêrîn. Ser çavan. Navê te bi xêr? Sona. Sona û Zêrîn. Birê xwe dane qada Newrozê. Hûn her hebî. Sax bî. Cejna he pîroz be. Eyvallah Xwedê ji te razî. Navê te bi xêr? Navê min Qîmet e. Qîmet cejna hewa û Newrozê îro gelek xweş e. Eyvallah gelek xweş e. İnşallah ha Xwedê keyfxweşî bide inşallah. Hûn her dem hûn ê xêr. Newrozan hewa cil û libasên hewa Newrozan hewa kes û sozê he yani rengê cida. Ma Xwedê ji te razî be. Newrozên me gelek xweş in. Eyvallah Xwedê. Tu ji Qulebon hatî yan tu gundê we? Nalam şirapin hotê gundê. Maşallah îro rapinê hemî hatine vê. Min am devam tê. Her demê tê. Em pêtir rapinî tê. Eyvallah genellikle rapinê hemî tê. Sax bî. Cejna he pîroz bû tu binê xêr û xweş. Gelek xêr hate ser çavan hate Newroza me hemû te de pîroz bit. Sax bî spas te. Newroza gelê Kurd pîroz bit. Amîn ya Rabbî. Ê gelê Kurd ser çavan hate. Cejna Newroza Qilabanê serê dem hemû gelê xwe yên Qilabanê pîroz dike. Wek tu zanî me teva nava va qontarê çiyayên azad de em bêjê pîrozkirina Newrozê wateyekî dû cuda ye. Taybetî ji bo gelê Kurdistanê, taybetî li Kurdistanê de ji bo gelê Botanê em bêjê geliyên guya de watebûyîna Newrozê hîjan cudatir e. Çimkî evan çiya şahidbûyîna tiştên cuda, dîrokên cuda hatiye kirin. Em bêjin ji beriya Sûmera heta demê Gûtiya û Mîtaniya heta Medan heta niha van çiyayên bi heybetan xwe ve wek me gotî şadbûna dîrokê kiriye. Belê. Sax bê em jî keyfxweşî dîtina te û hatina te ew dilgermî û ked û xebata te botanê de her dem heyê em dil û can te pîroz dikî. Em ji te pîroz dikî ji bo bernama we jî pîroz dikî carek dê Newroza îsal ya 2026an hemû gelê Kurd û Kurdistanê pîroz dikî. Rastî îro Newroza îsal ya îsal em bêjê ji van Newrozên dî cudatir Newroza azadî û demokrasiya yekîtiya gelê Kurd û azadbûyîna Birêz Ocalan serokatiya gelê Kurd e. Hêvî û daxwaz û armanca me ji hemî ew e Mehmet. Her hebî û bimîne xêr û xweşî dost. Gelê saxbî spas dikim. Cejna Newroza her jî pîroz be hûn ser çava tê. Spas ser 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 çava. Cejna Newrozê li hewa û tevahî Kurdistanê em pîroz dikin. Em hêvîdar in ku ev Newroza 2026 an bibe azadiya gelan, azadiya Birêz Abdullah Ocalan. Rastî ev Newroz ji me hemiya re gelek girîng e ji bo vê pêvajoya serokatî dayî destûpêkirin. Em jî layiqê vê pêvajoyê em dest tişta ji destê me bê em jî ku bibî layiqê vê pêvajoyê em hemî tiştî ji ber gelê xwelkî ji ber azadiya rêbertiyê xwelkî ne. Cejna we carê dî pîroz be, cejna gelê Kurd û Kurdistanê em pîroz dikin. Spas. Ser serê me tu gel sax bî tu ser çava hatî xêr serê me. Cejna pîroz be. Ele xêre da be ser çava gelek sax bî spas. Cejna te jî pîroz. Te gotinên te îro çi ye? Nêrîn û olam gelekî xwe keyfxweşî bi îro coş û heyecan û kelecana îsal û Newroza îsal geş û gelek xweş dibore. Ser çava hatî û spasê te. Gelek spas. Cejna Newrozê pîroz be. Tu her hebî. Bejo her bi were helbest ya viyo gelê welî xweş hebî ne weya. Dema çûyîn ame sporê dema temaşe kirî lazime wê helbestê ji me re bijî ne we. Belê tabî. Rastî îro ne belkî demê hewatiya Newrozê ye. Ez ji serî te Newroza Qilabanê ya gelê me pîroz dikin. Heger em behsa Newrozê dikî rastî ji Bîşenga Rehşanan tê bîra min û em bijî Newroza 2026 a bibe wesîla aşitiyê û aramîgê mayînder bibe azadiya Rêberab û ser va hesta ez ê gotiniyê Kurd bîje ser. نه ولا دیش بیجا لازمه برنامه که خوش هم پیدا چه. و چند سپی وگرتن سر به آخه و چند هست بنی هیویتین و دغلیان جلی دانا قندار توینگه و چند دایکان بره خوابید پیچک چند زاروکا بون کبر پر سری هاتن جی کرن گلک جاران ام دست و هاتن کشتن ای هارنو. جبیر ناب گلیه زیلان تمپرین حناکرین نوال قصابان. و بدنین عرده ده چاندین. دست دیروک گره دان روش قدخه کرن. و سردستی دان شر. شوین سار و تاری و درش. زاروکان هفدیتگین خواناس کرن. در مک تفزی لسر آخکی زوها و تو کلشی قرتل برچی گووندا مرن دیسا خوین دکلیا. دینا حراما گرم در گوشا پیغمبرا. لوران زاروککی سرهش. نه جیانا هی و نه مرن قبول نکر. و آراما باپور خواه ایوب کرما خاری مازم بو. دچل دوش ده گل و گلچین چاند. جود کر لبر آخا مرنه. پیر ببون هدین گلین بوس. اورا اورا وان لچیا و باجاران. و لدر و هندر. گازی کرن هفکارن خواه. تورونن خودین هوا نکن دارستان ویتنام و بسمام قصب صبر و شاتیلا و جیران ترسونک. ورن ورن ام پار بکن بکوشن تو نبکن ایروش دورا منا و صباهونن و هاتن پارزوانن مافیوه. ای قحبه دنیا تو چت کی؟ ما زندن آواره مازیل تنه بشارتن. ما زندن پی بخش آزادی آفدانه پی کلبچه زنگا گرتیل تنه گریدان. ما شر قفسه دهل تن ای ببخت دنیا. دورن دورن ای هارن و ورن. پارچه پارچه بکن جانن ما. لبزانو کو او شیر میتیه جانه هدی او من کار بگیره. ما قامشلو لسلیمان اورمیه لآمد لناف چهار دیوارن به بعد صدان جان چما شوتین. ای وحشن به انصاف هون نکارین روژا مطاری بکین. دارقاندن پیرن ما کشتن شیخن ما ایروش دیسا گرلدن دست و چاون آپه ما. ای گراوه نبیجه از تنه کتم خفکا به بختا. از بسر خواه سوند خوم از ایترا استینم هدی دورا منه. سپاس. هیوی دارم کیف هوا. و تو صاحبی دنگ و دل تا صاحب. گلک صاحبی. گلک صاحبی ما مستا. مالا هوا آوا. سپاس بونا نوروز قلابانه. انشالله اونجا دل هوا به کیف هوا به. دنگ و دل تا صاحب هم سپاسیاتا که جشنات و یا قلبان یا همه تماشاوان دل و جان پیروز به. مرحبا سرچه مسسر ما بمن خیلی خوش کده. جشن هوا پیروز. ای والله خودش سر یا ما همین تایید پیروز بید انشالله. ماشلا ایرو گل قرابالخه اما طولش کی دیتن هم بندن اولو ده. ام سگیر گی ای ما قصد نوروز اولو داره کریه. سر چابا خیر سلامت هاتی. سگیر گویا حتی قلبان. آمین خودش سر راضی به تو ساوی سچ. نوروز تا چه هادی نرینه تا چه؟ نوروز ایرو گل خوش. نوروز ایرو گل خوشه نوروز هر سال گل خوشش خواه. یا جزیر یا سلپ یا یا اولو داره یا اولو داره البما جدایا چونکه گوی ملی گوی یا چونکه عادی مایا آخو مایا ای سچا این گلک خیر هاتی اره tabii اره خودش در راضی سچا خودش در راضی جشن ها پیروز به نوروزه. نوروز پیروز به تو صبح خیر هاتی. خواتي بجانوبي. نرجع لي. Cam got te yo wê ya. Sosko te jo wê ya. Apîrem, apîrem. Çavan avukat çiyanî. أولي حسن مرحبا Valla anteni xwe raqişî. Ha? Niye bine özere kudve? Mukate bilavi mumuni te halati. Boğuruş bira daşa çöyle. Ha kıvile ki daşı. Vallahi demon. Ya işime de sen televizyonu ho. به تماشاوان جم دنگ بوتان کد و خبات خواه با کور بوتان نافچا قلبان سال 2026 جشن نوروز و ام هاتن دایا برنامه خواه پیشرش دا گند دیه جدا زوزان دیه جدا باجار دیه جدا دسمیوان مال هوانه سلام ره شهر و خاطره هوا.